Okay. Anong pangalan mo? Kurt Luis Serrano. Ikaw? Hana Madison Utilidad. Ikaw? Uy! Si Kit-Kit. Okay. May palaro tayo ngayon. Pagalingan sa math. 1 plus 1, Kurt. 3. Galing ah. 1 plus 1, Hana. Tanga. Ikaw, oh, si Kit-Kit. 1 plus 1. 3. Galing. Okay, Kurt. 1 plus 2. 3. Wow, very good. Tumama rin. Ikaw, Hana. 5 plus 5. 10. Marunong ka bang kumanta, Kurt? Apa. Sige nga. Sample nga. Ayoko. Bakit? Ayoko eh. Ba't ayaw mo? Ano yung nasa lips mo? Lipstick. Bakit ka nag-lipstick? Gusto ko eh. Para maganda ang lips mo. Ayan, si Hana naka-makeup. Ayan, si Kit-Kit, oh. Kit-Kit. Cute na baby.